zuqc bun Singx Lingh dorh jauv. Meih maaih dungx ei gorn nyei hnyouv hanc zoux, baac mienh maaih orn hnyouv doix-dekc Singx Lingh, benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mingh baix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Se gorngv Singx Lingh za'gengh zien dorh meih, Ziouv maaih bun longx hnyouv aengx gunv jienv meih. Singx Lingh dorh meih ziouc maaih hnyouv hnamv mienh, diex duqv yiem weic Tin-Hungh. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mingh baix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, laengz zingh haiz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo longx haic, haih duqv buangh doic yiem naaiv. Se gorngv orqc mbuo muangx jienv dienx taaih naaiv nor, mbuo piatv mbuo mv duqv muangx, mbuo yaac haih mingh muangx ganh wuov YouTube fai muangx ganh wuov Facebook wuov yaac duqv orqc. Maaih dauh mienh muoz-doic naaic daaih gorngv se dongh wuov mingh bieqc jiex Ging-Sou horqc naaiv haih maaih leiz zunc mienv duqv nyei fai? Naaiv mbuo hnangv nor hnamv. Zeiz nyei mienh muoz-doic, wuov Ging-Sou yaac mv duqv mbuox mbuo gorngv se dongh wuov dauh mv mingh bieqc jiex Ging-Sou horqc nor, naaiv dauh maiv leiz zunc mienv duqv. Nor orqc, mienv naaic mbuo haih zunc mienv duqv nor se mbuo oix zuqc maaih Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz, zuqc maaih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Orqc, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh nyei qaqv caux mbuo yiem nor orqc, weic zuqc mbuo ganh nyei qaqv mbuo zunc maiv duqv. Maiv gunv mbuo yiem Ging-Sou horqc cuotv daaih hiuv duqv Ging-Sou longx, yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou gorngv haaix dauh gorngv nyungc mbuo yaac hiuv nzengc, mbuo yaac jangx duqv. Naaiv aqv, maaih mienh camv nyei hnangv naaiv mv baac zunc mienv maiv cuotv, zunc mienv maiv duqv nor. Mienh maaih mienv hoic orqc, yaac tengx mienh zunc mienv maiv cuotv. Se nyei a'leiz se weic zuqc ninh mbuo maiv maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem caux ninh mbuo. Nor Ziouv nyei Singx Lingh yiem caux mbuo naaic yiem haaix? Laengz zingh haiz Ziouv nyei gong-mienh porv mengh longx haic gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh se yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo se benx Ziouv nyei singx dinc. Mienh dongh wuov maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv nor, ninh mbuo bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh ninh mbuo. Mbuo yaac haih mangc duqv buatc wuov Singx Lingh nyei biouv yiem ninh nyei maengc. Nor orqc, naaiv nor, tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo gengh nyei bieqc hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo maiv daan gorngv muangx hnangv, mv baac bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo haih ei jienv zoux orqc. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ni. Hnoi-hnoi sienx zuiz mingh nitv faanv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih Maiv gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz, bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuoqc. Ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Cing-nzengc maengc se siang-yungz jiex, maaih sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc. Baamh jien zuiz-mingh gunv cing maiv hiuv Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc. Naaiv hnangv nor nyei, cing-nzengc joux waac nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh naaic ninh dunh yunh. Mbuo zoux cing-nzengc naaic simv nqoi orqv nyei sic. Sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih oc, yaac mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Weic zuqc yiem loz-ngaengc waac hnangv nor, mbuo hnamv gaax yiem loz-ngaengc waac mienh, meih mbuo bieqc dongh cing-nzengc jiex norm dorngx oc, ndongc haaix gamh nziex. Mbuo jangx duqv haaix I^saa^laa^en Mienh oc, Tin-Hungh njiec taux mbong daaih caux ninh mbuo gorngv waac oc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo gamh nziex haic, yie mbuo mv faaux. Mose aah, meih ganh faaux mingh caux ninh gorngv duqv mi'aqv. Ninh bun lingc mbuo, meih faaux duqv mi'aqv. Yie mbuo maiv doic, yie mbuo naaiv duqv mi'aqv. Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo saax cing-nzengc daaih. Tin-Hungh oix buangh ninh mbuo yietc zungv baeqc fingx, ninh mbuo maiv doic oc. Weic zuqc ndau dongz lungh dongz mbui oc, maiv doic, heuc Mose faaux mingh. Mose faaux mingh 40 hnoi 40 muonz mv njiec oc, ninh mbuo yiem ndiev zaangc zienh. Ninh mbuo mv gamh nziex mi'aqv oc. Daix dauh mienh daic mi'aqv lorqc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zoux cing-nzengc. Sienx Yesu mienh oc, mbuo buatc taux naaic mbuo mv haih. Weic zuqc Lomaa Sou 6 zaang 11 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo fih hnangv nyei oix zuqc funx ganh hnangv daic mi'aqv nor, zuiz maiv gunv jienv meih mbuo. Mv baac meih mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc weic Tin-Hungh ziangh jienv. Ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo horpc zuqc funx mbuo hnangv daic mi'aqv yiem zuiz. Naaiv ziouc muom nyei leiz naaic hnangv nor. Ziouc muom nyei leiz fangx hnangv nor, mbuo daic weic dongh mbuo oix zoux nyei zuiz. Mbuo daic weic dongh mbuo oix zoux nyei, mv baac ih zanc mbuo ziangh weic Tin-Hungh oix zoux nyei. Naaic ziouc muom nyei leiz nyei fangx naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Lomaa Sou 6 zaang 11 yiemc gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo oix zuqc funx mbuo ganh hnangv daic mi'aqv nor, daic yiem zuiz, mv duqv bun zuiz gunv mbuo. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo goux Singx Lingh nyei singx dinc oc, goux mbuo nyei sin, mv bun mbienv maaih qangx haih daaih nduov mbuo. Hnangv haaix nor goux Singx Lingh nyei singx dinc? Mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei sin, mv bun qangx maaih qangx mienv haih daaih yuoqc mbuo, nduov mbuo oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou 4 zaang 27 yiemc, yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc nor. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv. Mv baac mbuo hiuv duqv yaac Ging-Sou naaic ninh njaaux taux sienx Yesu nyei mienh, mienv haih bieqc oc. Mv baac naaiv mv zeiz gorngv maaih qangx mienv haih bieqc meih nyei hnyouv naaic, mv zeiz oc. Weic zuqc se gorngv mbuo sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh gunv jienv nor, mienv haih bieqc weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic maaih yietc dauh gunv oc. Mv baac naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, mv dungx bun qangx bieqc naaic, bieqc daaih nduov meih, bieqc daaih yuoqc meih. Mbuo jangx duqv oc, naaiv naaic hnangv nor nyei, mv dungx dorh ganh nyei sin mingh dorngx dorngc, fai gorngv mingh dorngx dorngc oc, haih bun waaic nyei sic daaih seix mbuo, waaic nyei sic daaih yuoqc mbuo, waaic nyei sic daaih nduov mbuo nyei. Naaiv naaic hnangv nor, zorqv mbuo caux doic oc, doic haih yuoqc mbuo, mbuo zuqc guangc doic. Mbuo mingh nyei dorngx oc, dorngx haih yuoqc mbuo zoux waaic, mbuo zuqc guangc dorngx. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mv dungx dorh mbuo ganh mingh hnangv nor, mv dungx bun mienv maaih qangx haih bieqc, maaih qangx haih nduov mbuo, maaih qangx haih yuoqc mbuo. Meih hiuv duqv meih ganh mau nyei dorngx nyei oc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv haaix norm dorngx mbuo mau nyei. Haaix nyungc dorngx mbuo mau, dorngx mbuo zuqc simv nqoi dongh mbuo mau nyei, mv dungx dorh ganh fai dorh haaix nyungc haih waaic haih orqv nyei daaih haih bun bieqc qangx. Naaiv naaic Janx nyei waac naaic, Janx-Gikc waac naaic eix leiz hnangv nor oc. Hnangv yiem norm koiv-nzou, mbuo naaic hnangv yiem norm koiv-nzou nor, mv dungx bun mienv maaih qangx haih dorh ninh nzangv daaih yiem jienv koiv-nzou ga'hlen liuz haih bieqc mbuo nyei koiv-nzou naaic. Naaic hnangv nor nyei, hnangv gorngv mbuo mborqv jaax oc, maaih mbuo yiem jienv koiv-nzou, mv baac mbuo nyei win-wangv haih niouv jienv nzangv fai cingx ndaix fai daaih taux mbuo nyei koiv-nzou daaih, mv dungx bun ninh mbuo dingh, mv dungx bun ninh mbuo bieqc taux naaic. Eix leiz naaic dongh joux waac hnangv nor, mv dungx bun qangx mienv haih bieqc, oix zuqc goux jienv mbuo nyei sin oc, mv dungx bun mienv maaih qangx. Maaih ziex nyungc oc, mv daan gorngv mbuo goux mbuo nyei m'zing, goux mbuo nyei m'normh, mbuo haiz nyei, mbuo m'zing buatc nyei, mbuo hnyouv hanc nyei, mv deix buo nyungc naaiv mienv zanc-zanc dorh daaih oc, yuoqc mbuo. Yiem Aa^ndam caux Haawaa ninh daaih hnangv nor zoux, yiem Yesu nyei maengc ninh daaih hnangv nor zoux, yiem mbuo ganh nyei maengc ninh hnangv nor zoux nyei. Liemh mbuo nyanc mbuo hopv nyei mbuo zungv zuqc goux longx oc. Goux zorqv mbuo nyei sin naaic benx Tin-Hungh singx dinc nor, liemh mbuo nyanc nyei mbuo hopv nyei mbuo zungv zuqc goux longx. Ih jaax hnoi naaiv mbuo buatc taux maaih camv gorx mbuo mv goux longx deix jauv oc. Weic mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Mbuo mangc Ndaa^ni^en Sou oc. Ndaa^ni^en Sou 1 zaang mbuo buatc oc, Ndaa^ni^en mbuo zuqc mienh zorqv mingh, Zuqc mienh zorqv mingh oc, mv baac mbuo buatc taux zorqv mingh guai wuov deix ninh dorh mingh zorqv mingh liuz hnangv jienv nduov ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei. Ninh gorngv mv deix naaiv nyanc nyei orv, hopv nyei diuv, mv deix naaiv ziec miuc-fangx nyei ga'naaiv, mbuo longx jiex nyei ga'naaiv bun mbuo nyanc. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, wuov deix haaix dauh nyanc nzengc aqv. Ndaa^ni^en caux ninh buo dauh doic gorngv, Aeqv, yie mbuo mv nyanc oc. Tov bun yie mbuo nyanc laaih maeng duqv mi'aqv, weic zuqc mv oix zoux dorngc Tin-Hungh. Ziec miuc-fangx ga'naaiv ninh mv nyanc oc. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih cong-mengh. Nyanc naaiv ninh mbuo maaih uix oc, nyanc nyei ga'naaiv, nyanc dongh haih yungz ninh mbuo sin nyei ga'naaiv oc. Weic naaiv mbuo buatc taux zorqv mbuo nyei sin naaic Tin-Hungh singx dinc nor mbuo nyanc duqv. Yiem loz-ngaengc waac gorngv camv gorngv, yiem siang-ngaengc waac camv gorngv heuc mv nyungc heuc mbuo mv duqv nyanc, heuc mv nyungc duqv nyanc. Mv duqv nyanc nyei ga'naaiv naaic mv duqv hoic maaih gaaix sin oc. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin Tin-Hungh singx dinc nor, maaih ziex nyungc jaax heuc mbuo duqv nyanc naaic, maiv gorngv gemh janx kuei mbuo fai mv zeiz oc. Haaix nyungc mbuo buatc heuc mv duqv nyanc, Ging-Sou heuc mv duqv nyanc naaic tengx duqv mbuo nyei. Gengh camv gorqv yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc taux mv duqv nyanc nziaamv. Weic zuqc haaix nyungc nziaamv naaic mbuo buatc taux haaix nyungc baengc yiem nziaamv. Mbuo buatc taux naaic mengh nyei oc. Zorqv mbuo yietv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, yietv hiuv duqv deix ndie-sai jauv oc, nor mbuo buatc taux mengh nyei Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv nor. Yiem loz-ngaengc waac naaic maaih ziex nyungc hnangv nor mbuox mbuo mengh nyei oc. Mbuo goux Singx Lingh nyei singx dinc oc, se gorngv mbuo hoqc linc sin zaangc. Maaih deix gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc hoqc linc sin zaangc nyei fai oc? Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'betv yiemc, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc goux longx Tin-Hungh nyei singx dinc oc, se gorngv mbuo hoqc linc sin zaangc. Hoqc linc sin zaangc nyei qaqv haih tengx duqv nyungc baav. Mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic nyungc-nyungc maaih lamh longc, yaac tengx duqv naaiv seix caux nqa'haav hingv wuov seix. Naaiv jienv gorngv mbuox mbuo gorngv naaiv naaic ih jaax hnoi mbuo gorngv mbuo zuqc exercise caux jienv oc. Goux singx dinc naaic mbuo zuqc exercise jienv. Zinh ndaangc mbuo wetv ndau oc, mbuo wetv ndau mbuo yangh jauv faaux mbong. O, kouv haic, mbuo nyei deic-bung naaic kouv haic nor. Zien-zien mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc naaic yiem naaic deic-bung naaic Tin-Hungh bun qangx mbuo sorngx qaqv, mbuo mv maaih baengc oc. Taux naaiv daaih mbuo mingh haaix ndau mbuo niouv cie bieqc cie njiec cie, mbuo nyanc nyei ga'naaiv mv tengx mbuo, mbuo mv zuqc sorngx qaqv daaih, mbuo maaih ziex nyungc baengc. Maaih deix mienh corc mv bieqc hnyouv, ninh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung ninh gorngv, Zoux haaix nyungc taux norm deic-bung daaih maaih baengc ndongc naaiv camv, maaih baengc ndongc naaiv camv, weic zuqc camv nyei oc, mbuo mv goux jienv mbuo nyanc nyei. Mbuo naaic camv nyei mbuo nyanc nyei oc, weic zuqc mbuo nyanc yungz mbuo fai nyanc doc mbuo naaic hnangv nor. Naaiv mbuo jienv nyei oc, mbuo zuqc hoqc linc sin zaangc nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv hoqc linc sin zaangc tengx duqv nyungc baav. Naaiv mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac Janx nyei waac gorngv hoqc linc sin zaangc naaic tengx duqv ih seix, tengx duqv mv seix nyei maengc oc, tengx duqv mbuo mv seix. Mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic tengx duqv nqa'haav hingv wuov seix. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac meih hiuv duqv yiem naaiv nor, yiem tin-dorngh hiuv fih hnangv nyei, tengx duqv nqa'haav hingv wuov seix fih hnangv nyei. Mv baac yiem mv seix nor, mbuo zuqc nyei jienv nyei oc, mbuo horpc zuqc hoqc linc sin zaangc nyei jauv. Jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo gox deix mbuo haih zoux ndeic oc, mv haih zoux ndeic mbuo mingh yangh jauv, mbuo mingh cuotv deix hanc nyei jauv oc, mingh daaih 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 tengx duqv mbuo nyei. So mbuo mv haih zoux haaix nyungc mv baac mbuo faix fim deix. Mv daan hnangv oc, mbuo yaac zuqc bueix fih hnangv nyei oc. Goux longx mbuo nyei singx dinc naaic, yietc nyungc naaic bueix oc. Zorqv bueix njormh mienh maaih baengc aqv. Mv zoux gong ba'laqc camv mv bueix yaac maaih baengc nyei. Naaiv jienv gorngv mbuo bueix naaic zorc ziex nyungc mbuo nyei sin. Zorqv mbuo hiuv duqv ndie-sai jauv, pou-tong nyei jauv hnangv nor, mbuo bueix njormh naaic zorc ziex nyungc mbuo nyei sin nyei jauv. So mbuo zuqc bueix, mbuo zuqc hitv kuonx caux jienv. Mv dungx hoic mbuo ganh nyei maengc oc. Zoux gau hnangv mbuo buatc maaih deix mienh zoux ziex hnoi ziex muonz nyei gong fai oc, mv duqv hitv kuonx aqv, zoux gau haih daic nyei. Hnangv maaih deix fu'jueiv nor, ninh mbuo ziangh hnoi ziangh muonz nyienz gau nqemh daic mi'aqv, mbuo gorngv taux oc. Weic zuqc ninh mv hiuv duqv hitv kuonx nyei jauv. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc. Singx Nzung Sou oc, 139 zaang 14 yiemc gorngv, Yie ceng meih weic zuqc meih zeix yie mbuo daaih peix fuqv haic, mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyungc-nyungc za'gengh peix fuqv. Yie nyei hnyouv zien-zien nyei hiuv. Naaiv ninh gorngv eix leiz oc, fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, Nyei hnyouv gengh zien-zien nyei hiuv duqv meih zeix yie daaih. Meih zeix yie daaih, meih zuoqc yie nzuonx daaih, nyei sin se benx meih singx dinc. Mv gaengh sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei sin naaic Tin-Hungh singx dinc. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo zuqc zoux ei Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv haih oc. Weic zuqc ninh mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sin naaic se Tin-Hungh singx dinc. Ninh mbuo mv haih dorh ninh mbuo sin daaih zoux horpc. Ninh mbuo mv haih dorh ninh mbuo sin daaih zoux daaih ei jienv Tin-Hungh za'eix, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh za'eix, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac. Liuz ninh mbuo dorh ninh mbuo sin mingh zoux waaic. Haaix nyungc waaic sic ninh mbuo dorh mingh doqc ninh mbuo ganh. Ninh mbuo ganh naaic ninh mbuo ganh sin oc, haaix nyungc waaic sic ninh mbuo zoux hoic ninh mbuo ganh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mv baac maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh, ninh mbuo zuqc ei jienv Singx Lingh dorh ninh mbuo nyei sin ziangh zoux puix sienx Tin-Hungh mienh, hiuv duqv gorngv ninh mbuo sin naaic Tin-Hungh singx dinc, longc sin daaih taaih Tin-Hungh oc. Dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc naaic. Weic naaiv jienv gorqv, ih zanc mbuo mingh taux ndaauv baac mbuo buatc oc, mienh dangh jienv buoz-topv. Zeiz saah? Ninh mbuo mingh bieqc huox, maaih deix zungv dangh jienv buoz-topv oc, yie buatc ninh mbuo cuotv daaih. Liuz a'hnoi yaac fih hnangv nyei oc, yie nzaaux ndau oc, nyei buoz naaiv zanc piex gormx fungc aqv. Zorqv meih nanv jienv nyei ga'naaiv zaah mingh zaah daaih, ziangh hnoi zaah meih mv dangh buoz-topv nor, mv dangh buoz-topv hoz nor, buoz peux mi'aqv. Zinh ndaangc yie wetv mv dienv hauv-bom hnangv faix gorx, mv dangh buoz-topv nor, nongc jienv wetv nor, buoz peux mi'aqv. Piex gorx ih zanc aac, zoux haaix nyungc mv baac mbuo zuqc dangh jienv buoz-topv nyei. Sienx Yesu nyei mienh, yie gorngv taux buoz-topv zoux haaix nyungc? Sienx Yesu mienh nyei maengc hnangv buoz-topv nor. Mbuo nyei maengc hnangv buoz-topv nor, buoz-topv ganh naaic zoux mv cuotv nyungc. Mbuo buatc maaih buoz-topv nor, yiem ndau naaic ninh zoux mv cuotv nyungc, guangc jienv ndau, an jienv ndau zoux mv cuotv nyungc. Mv baac Singx Lingh naaic hnangv buoz nor, Singx Lingh naaic zoux mbuo nyei buoz. Buoz-topv naaic hnangv mbuo baamh mienh nyei maengc nor, mbuo nyei maengc hnangv buoz-topv nor, zorqv Singx Lingh, Singx Lingh dangh jienv. Buoz-topv ganh zoux mv cuotv nyungc, mv baac Singx Lingh se hnangv buoz nor, se gorngv buoz topv jienv bieqc buoz-topv mingh nor, buoz haih zoux ziex nyungc. Mbuo buatc taux haih longc buoz-topv zoux ziex nyungc. Haaix nyungc buoz haih zoux, buoz-topv yaac zoux wuov nyungc aqv. Hnangv nor mbuo buatc a'hnoi naaic ziangh hnoi nyei buoz-topv tengx yie nzaaux ndau oc, mv baac mv zeiz buoz-topv naaic nyei buoz oc, mv baac nyei buoz topv jienv buoz-topv nyei. Mv zeiz gorngv buoz-topv oix, mv baac buoz-topv ei. Zeiz saah? Maaih haaix dauh gorngv yie zoux buoz-topv, yie kungx oix mienh nanv jienv yie mingh muoqv nie oc. Mv zeiz. Buoz-topv naaic ninh mv zeiz gorngv ninh oix fai mv oix, mv zeiz oc. Buoz-topv naaic zuqc ei buoz zoux. Ih hnoi yie longc meih mingh baeng miev, ih hnoi yie mingh longc meih mingh nzaaux ndau, ih hnoi yie longc meih mingh gaatv nqimv. Buoz-topv oix ei jienv buoz zoux. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv buoz-topv guangc jienv ndau, buoz-topv daaih zoux mv cuotv nyungc. Mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv buoz-topv nor, kungx bun buoz-ndoqv mbenc mbuo nyei maengc daaih bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv buoz-topv nor. Mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 19 yiemc, bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv. E^fe^so Sou 5 zaang 18 yiemc, mbuo zuqc bun Singx Lingh buangv mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh goiv yienc mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc. Hnangv yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou 3 zaang 18 yiemc, bun Singx Lingh dorh mbuo nyei jauv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 2 zaang 12 yiemc, bun Singx Lingh tengx mbuo tov Zaangc Diex. Lomaa Sou 8 zaang 26 mingh taux 27. Mbuo maaih zingh nyeic naaic Singx Lingh bun daaih. Mbuo longc zingh nyeic weic Tin-Hungh. Yie hiuv duqv nyei oc, mbuo gox jienv mingh nyungc-nyungc mbuo maaih nyei zingh nyeic mbuo buatc mau jienv njiec. Ih zanc mbuo maaih nyei mv duqv guangc, gunv zoux aqv weic Tin-Hungh. Mv zeiz nor maaih hnoi mbuo oix zoux nyei mv baac mbuo mv maaih qangx zoux. Bun Singx Lingh ziangh jienv biouv yiem mbuo nyei maengc oc. Yie naaic gaax mbuo nqa'haav laai jiex nyungc oc, weic mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Se gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv nor, hnangv Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 mingh taux 23 nor, ninh gorngv maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh nor, oix zuqc maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv. Mbuo mv haih gorngv yie maaih Singx Lingh gunv jienv nyei maengc mv baac mv maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv. Janx-Gikc waac ninh hnangv nor gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 mingh taux 23 oc, mv baac Singx Lingh bun nyei se nor, mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv. Janx-Gikc waac ninh gorngv Singx Lingh ziangh nyei biouv se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Singx Lingh ziangh nyei biouv oc, yiem dongh maaih Singx Lingh nyei mienh. Mbuo buatc taux zorqv mbuo nyei sin zoux Singx Lingh singx dinc, maaih Singx Lingh yiem hnyouv mienh, mbuo zuqc maaih naaiv nyungc Singx Lingh nyei biouv. Mv deix nduoh nyungc biouv fai mv deix nduoh nyungc fiem-fingx naaic, oix zuqc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou nor, Yo^han Sou 15 zaang 1 mingh taux 5 ninh gorngv, ninh se zien a'ngunc hmei, meih mbuo se hnangv nquaah nor. Mv baac se gorngv mbuo ziangh jienv Yesu, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, mbuo muangx ninh nyei waac, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, meih mbuo ziouc ziangh biouv gitv. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv muangx ninh nyei waac, mv ei jienv ninh zoux, mv ziangh biouv zuqc pitv guangc dorh mingh bun douz buov. Ninh hnangv nor gorngv oc. Bun mbuo mangc taux naaiv. Hnangv nor mbuo zuqc kauv mbuo ganh nyei maengc, naaic gaax mbuo ganh oc, yie maaih naaiv nyungc biouv nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Baulo ninh naaic ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc. Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Naaiv mv zeiz hnangv zinh ndaangc loz-ngaengc waac yiem ndopv-liuh, yiem zaangc Tin-Hungh dorngx nor oc. Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec daaih, Singx Lingh daaih yiem ndopv-faang fai yiem cing-nzengc nyei dorngx fai oc, fai yiem dangh mienh liuz aengx nzuonx mingh oc, mv zeiz. Ih zanc Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem. Meih mbuo nyei sin mv zeiz mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Naaiv mbuo gorngv, yie zoux haaix nyungc sueih binc yie zoux nor, mv zeiz lorqc. Sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv mbuo nyei sin oix zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux oc. Mbuo nyei sin mbuo nyunc mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc nyei fai? Se gorngv mbuo zieqv duqv naaic nor, mbuo hnangv nor goux mbuo nyei sin. Liuz wuov zuqc hnoi nor, mbuo nyei sin aeqv, mbuo buatc taux oc, mbuo goux jienv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo ziangh Singx Lingh nyei biouv nyei fai? Naaiv naaic zien nyei bun mbuo mangc taux oc, mbuo ganh haih kauv duqv nyei. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh mv goiv yienc fai sienx liuz corc gauh waaic nor, mbuo hiuv duqv naaic mv ziangh Singx Lingh nyei biouv, mbuo zuqc zaah mangc gaax. Zoux jienv nyei mbuo nyei maengc oc, liuz nor mbuo hnamv taux naaiv. Ih hnoi mbuo mangc taux naaiv hnangv nor oc, liuz naaic nangv nyei bun taux mbuo, mv baac bun mbuo jangx jienv, meih mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc. Hnangv nor nor, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo jangx jienv, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Maaih deix mbuo gorngv, O, yie haiz mv douc hnoi haiz haaix nor, haiz jangx leih go Tin-Hungh fai? Tin-Hungh yietc liuz maiv leih go, maiv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv Tin-Hungh. Mbuo haih jangx Tin-Hungh leih go mbuo naaic, mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo, mbuo leih go Tin-Hungh. Daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Jangx jienv Singx Lingh nyei dinc se mbuo nyei sin oc. Mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv caux Singx Lingh maaih buangh ningv yie mbuo nyei hnyouv, bun Njoux Ziouv tengx mbuo duqv baengh orn yaac njien-youh. Tov Ziouv gunv jienv yie hnyouv caux yie maengc, yie yaac laengz fungx bun Ziouv nzengc, weic Ziouv tengx bun njien-youh yiem Ziouv nyei Singx Lingh. Ziouv Yesu, O Ziouv Yesu, Ziouv longx douc orn yie. Ziouv Yesu, O Ziouv Yesu, Ziouv longx douc orn yie. Naaiv gengh nyei laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh orqc, se porv naaiv yiem Ging-Sou bun mbuo. Maaih deix mbuo hiuv mi'aqv, mv baac mbuo la'kuqv ih hnoi Ziouv nyei waac bun mbuo buatc aengx bun mbuo jangx jienv. Orqc, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo ziouc bun mbuo nyei maengc bun Ziouv longc. Orqc, jangx taux naaiv Lomaa Sou 12 zaang nor, yie jangx duqv jiex daaih wuov nzunc yie duqv doqc mi'aqv, mv baac mv duqv maaih ziangh hoc gorngv deix nor, ih hnoi aengx doqc deix naaiv orqc, yiem naaiv Lomaa Sou 12 zaang da'yietv naaiv, Baulo fin-saeng gorngv mbuox mbuo gorngv, Gorx-youz aac, se gorngv taux meih, gorngv taux yie orqc, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo. Yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Mbuo mangc Taiv waac fai mangc wuov English nyei nor, ninh mbuo gorngv zorqv mbuo nyei sin fungx bun Ziouv. Nor, mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih se orqc nyei a'leiz mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin fungx bun Ziouv. Hnangv naaiv nor mbuo mv guaih haih longc mbuo nyei sin orqc. Naaiv maaih deix mbuo mbuox Ziouv, Ziouv aac, yie zorqv nyei hnyouv bun Ziouv, yie gengh hnamv haic Ziouv nor orqc. Mv baac bun mbuo mv dungx la'kuqv, mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei sin lengc jeiv dongh wuov mbuo lunx nyei ziangh hoc, mbuo maaih qaqv nyei ziangh hoc wuov, dorh daaih fu-sux Ziouv. Baulo fin-saeng ninh gorngv gorngv se, se gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux nor, se horpc nyei, se Tin-Hungh longc mbuo nyei m'zing daaih hoqc Ziouv nyei waac orqc, mv dungx kungx mangc wuov Facebook fai mangc mv benx nyei jauv. Nor bun mbuo longc mbuo nyei m'zing mangc wuov Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac liuz, bun mbuo longc mbuo nyei buoz zaux fu-sux Ziouv. Maaih deix mienh muoz-doic gorngv ninh mbuo mv maaih cong-mengh zoux Ziouv nyei gong, ninh mbuo mingh zoux ndeic zuangx lai, zuangx daaih maaic duqv daaih yaac dorh nyaanh mingh fu-sux Ziouv. Nor naaiv yie gengh longx haic orqc, mbuo longc mbuo nyei buoz fu-sux Ziouv. Baulo fin-saeng gorngv se zorqv ganh fai zorqv mbuo nyei sin fungx bun Ziouv hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Mbuo buatc longx ngaengc waac wuov, ninh mbuo dorh saeng-kuv daaih buov ziec bun Ziouv wuov, ninh mbuo zuqc daix ndaangc daic mi'aqv. Mv baac naaiv Baulo fin-saeng gorngv mbuo dorh mbuo nyei sin daaih fu-sux Ziouv naaiv dongh wuov maaih maengc nyei mingh mingh daaih daaih duqv liuz, oix zuqc hnangv haaix nor cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Nor orqc, naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh a'hneiv gorngv mbuo dorh mbuo nyei sin dorh daaih longc fu-sux Ziouv naaiv se Ziouv Tin-Hungh a'hneiv haic orqc. Liuz nor se gorngv mbuo dorh mbuo nyei sin fu-sux Ziouv, se orqc mbuo nyei buoz fu-sux Ziouv, zaux fu-sux Ziouv nor, mbuo ziouc naaic hnangv haaix nor, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh wuov, mbuo mv dorh mbuo nyei sin dorh mingh zoux maiv horpc Ziouv mi'aqv. Naaiv orqc, liuz mbuo yaac mv zuotc ninh mbuo mi'aqv, weic zuqc mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo longc mbuo nyei sin fu-sux Ziouv se maiv hnangv dongh naaiv baamh gen zoux nyei jauv mi'aqv. Mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc bun Ziouv Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mv baac ziex nzunc naaic mbuo maiv bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong. Mbuo hnoi-hnoi nyei doix-dekc Ziouv nyei Singx Lingh. Liuz nqa'haav hnangv haaix nor, se gorngv mbuo zanc-zanc nyei doix-dekc oc, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei apv eix henv jienv faaux, henv jienv faaux, Ziouv nyei Singx Lingh nyei qiex haiz faix jienv mingh. Liuz nqa'haav mbuo za'naaic mv haiz Ziouv nyei Singx Lingh nyei qiex mi'aqv. Mbuo buatc hnangv jangx longx nyei mv baac gengh nor hoic mbuo orqc. Hnangv naaiv nor tov bun mbuo bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo, mbuo za'naaic hnangv haaix nor. Naaiv aqv, mbuo hnamv nyei jauv yaac hnangv Ziouv hnamv nor, zoux nyei jauv yaac hnangv Ziouv nyei waac mbuox mbuo wuov nor orqc. Liuz mv zuqc hnoi nor mbuo hnangv nor nor Ging-Sou gorngv se mbuo ziouc haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Ziex nzunc naaic mbuo mv hiuv gorngv, Ei, yie haaix nor zoux naaiv horpc fai mv horpc orqc? Yie mv hiuv duqv gorngv naaiv benx Ziouv za'eix fai mv benx. Hnoi-hnoi bun mbuo daaih daux gaux mbuox Ziouv orqc gorngv, Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh biux mengh bun yie buatc gorngv yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun Ziouv a'hneiv yaac zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix gengh nyei longx haic. Mbuo baamh mienh nyei za'eix mbuo buatc hnangv longx nyei mv baac maiv hnangv Ziouv nor longx. Mbuo haiz hnamv daaih longx nyei mv baac ziex nzunc mbuo zoux dorngc. Naaiv orqc se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz-doic maaih hnyouv a'hneiv nyei bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo. Se gorngv haaix dauh mv gaengh maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem hnyouv nor, orqc ih hnoi bun meih orqc koi meih nyei hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh bieqc yiem meih nyei hnyouv, bun Ziouv Tin-Hungh dorh meih. Liuz mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, haaix zanc mbuo nyei sin zaangc dangx jiex njiec nor, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem yietc liuz nyei baengh orn aqv. Naaiv orqc mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Naaiv da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Baamh mienh maaih orn hnyouv doix-dekc Singx Lingh, benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mingh baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Se gorngv Singx Lingh za'gengh zien dorh meih, ziouc maaih bun loz-hnyouv aengx gunv jienv meih. Singx Lingh dorh meih ziouc maaih hnyouv hnamv mienh, diex duqv yiem weic Tin-Hungh. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mingh baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Yaac maaih hnyouv hnamv mienh njien-youh baengh orn, hnyouv jangx haic maaih baengh fim gunv duqv gan. Yie zorqv hnyouv dingc jienv ziepc nzaangc jaax, ziouc duqv yiem Ziouv gu'nyuoz. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mingh baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Se gorngv meih gengh maaih Singx Lingh dorh meih, meih zoux nyei sic ziouc ei nzengc Singx Lingh. Meih maiv dungx kungx gorngv yie hnamv haic mienh, oix zuqc zoux sic gengh hnamv. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mingh baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv,